Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Te yián to ekkán hóbor zendán mui icára diyum, breaking news hoiyóre publish goijjé. Uottí gom zin hoóde headline maze leké de, Ngapli hoóde ekkán cóor. Ngapli hoilé Tandu elakar maze, Rohingya zubanot hoilé Sanda. Sanda elakar Ngapli cóoror elakar Lingta hoóde ekkán fara. Ngapli hoilé buraburi maincé siníba. Nemiña zomanar maze Maungdaw Business Zone-ottú de asé Rohingyar fuain ó nil alagari training dibálla. Ngapli Cuiwadong hoiyóre ekkán zagar nam. Ngapli cóoror Cuiwadong hoóde ekkán zaga. Zará giyé tará kiyal, siníbo. Sandar maze eri. Ei Ngapli cóoror elakar Lingta hoóde ekkán fara buli. Yiánor maze military hókumote de asé hawai hamla gorí bum maze de ere. Iyóta hoóde decóitta public manúic buli tin zonottún ar hom noóibo moijjé. Só zon gali óiye. En hoiyóre gom zin hoóde headline maze lekí. Nicottú leké de tarík óilde 29 tarík Disembor 2025. Nicottú leké de Arkanor Tandu Miyo hoóde Sanda cóoror elakar, Ngapli hoóde Ngapli cóoror elakar, Lingta hoóde ekkán fara. Yiánor maze military hókumote de asé aijja Disemboror 29 taríkor din raitor 8 baze de tunor maze hawai hamla goijjé. Hawai hamla goríyore de asé duwá bum maijjé buli, duwá bum, ini uggwá bum, 500 pound ola bum. Buijjó né? 500 pound ola bum duwá maijjé en hoiyóre e elakar decóitta maincé midiyare hoiyé en hoór. Yián icóttu leké de military hókumote de asé ziín bum maijjé, bum hín buli uggwá zai foijjé de hoçé borofor factory dake. Hé elakar, hé farar borofor factory dake zaiyóre uggwá foijjé, ar uggwá borofor factoryr hosín dhaottú zaiyóre foijjé. Tin fuçonor zoriya public manúic tin zonottún aró, mane tin zon mara giyé, só zon gali óiye en hoiyóre, eriyar maincé hoiyé en hoódde eriya. Te nicóttu leké de zodi honíkattú hóbor atéi sei fúinto mone hoilé, mukammal hóbor fúinto mone hoilé, eçé link diyé de yiántu gólile, onora eçé góli sailé fúni faribá, buzí faribá en hoódde eriya. Te buzá zadde de asé, Sanda elakar maze yó military hókumote de asé hawai hamla ókkol goijjé. Te ehón fura Arkanor maze military hókumote de asé ek dhaottú bút gorér, ar ek dhaottú de asé hawai hamla gorí gorí bum marer din de asé, cóñço cóñço bum no. 500 pound ola bum marer de. Iín uggwá maille de asé gura elaka zoli zagói. Eilla bum marer de. Ar ek dhaottú bút gorér military. Bút gorér de eçé ki fura Arkanot gorí farer né? Mog bagi ókkole kobza goijjé de 14 wan cóoror maze honó bút gorí no farer. Aikkap, Kepuru, Maung hoóde ekkán cóor, e tinnán cóor baki asé military hókumotor tole. E tinnán cóor megorot diriya. Arekkán hóbor maze uçí aiccé eçé, yiánor maze de asé, Aikkapor maze bút goijjé de eçé, ó Guruda Tuijja Moinga de asé, hoçé giyé goi tar party. Yakai Usom party de asé, gom som, e Moinga eçé bút ziti no fare Aikkapot. Buzón né? Yián arekkán hóbor hotá hoiddé. De ar uggwá ziba Shanghai committee party accíl, ítiyo ziti no fare. Buzón né? En hoiyóre de asé, hóbor ekkán mui uçí aiccé. Ek dhaottú military hókumote bút gorér na, ar dhaottú de asé endilla 500 pound ola bum ókkol marer diriye. Er zin Rohingya ókkol asé, taralla dua goijjó basi ókkol. Tarare Allah hefazot gore, fán kalla military mailleyó Rohingya more de. E Mog bagi mailleyó Rohingya more de, saiza tiki tiki mare. Ek dhaottú Arakan óite cúru gorí fura Borma mulukor maze asé lorai óin zolonde. Ar ek dhaottú Min Aung Hlaing ottu asé bút gora forer. Kella Min Aung Hlaing de asé, yar age de asé, bútor tarík hobbar diyóre lari félaiye, larair sobob dehái dehái. Ya bosóror ahéri mac aiyér, 29 Disembor. Te yián gorí no farer hísabe, hámaká Disembor ot bút gora forer. Buzón né? Te mui zennán icára diyum, yiánor maze bútor mutallek lekí de. Min Aung Hlaing e bút gorédde, bútor mutallek beci lamba lekí eçé. Eddur lamba tuáñttú zari, tuáñttú forir. Onorare baiththá gorí ore dui hotá buzái di. Min Aung Hlaing e bút gorédde, bútor mutallek kissú buzí fara. Foila cúrur maze yián buzái dibar agottú onorare dui hotá hoi, kena cúndor gorí buzí fara. Razar bút goitté, razar bút, hás gorí. Razar bút honó decór maze ódde óile, kúla zamakar torfóttu komicon goilté diya foré, komicon zai goli bút ibá ki sóiyi bábe gorér, náki dase pawar estemal goríyore, pablikore mojbur goríyore íte bút lor, bola zori. Iínoré cek goríbolla Kúla Tamakar torfóttu komicon goijjé diya fore. Te Kúla Tamakar order di Miyolonge no mane. No mane hísabe Kúla Tamakar torfóttu order komicon dibálla no fare. Tóile Kúla Tamakar komiconor bodolar maze Miyolonge haré goijjé diya fare na? Fúnile añcíba. Kombodiya de Biyatnam. Buijjó né? Kombodiya de Biyatnamor torfóttu komicon goille de bútoré zoma goríbolla. Ó Kúla Tamakar komicon hísabe. Hé, hoódde. Kombodiya de Biyatnam hí Bormar Miyolonge ze hoór bútore yá saiyó. Mane buzón né? Ítara diyan decóttu Kúla Tamakar komiconor bodolar maze ítara goille diye de hoódde. Kiyólla ki ítara Miyolonge ze hoór bútore saiyé. Dháke Thailand asé de, Thailand ó no za. Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore. Ítara yó no za. Japan de Dokkín Korea yó no za. Hotá buzón né? Tóile giyé de ere bútore e hoóidde na. Kombodiya, Biyatnam, Kazakistan hoóde ekkán musolmanor dec mala, yáni Kazakistan, Nicaragua, China, India. Buzón né? E dec ín na. Aró diyan ekkán nam loiyé malla. Russian bloc ziín asé ín eriya. Ítara giyé diya. Hotá buzón né? Ere bútore powerful dec. Eciyattu India giyé diri. Enti China giyé diri. Ar ín ekkán no za powerful Indiar dec, buzó né? Enti Japan ó no za, Malaysia, Indonesia no za, Dokkín Korea no za, buzón né? U dec, nam dóijje de hokkán giyé diya. Belarus hoóde ekkán dec. Russiar giya maze ítara giyé. Belarus ottu giyé. Kazakistan ottu giyé. Buzó né? Bade no za de ere, ebbare edin ano né, Brunei, Brunei. Brunei ebbe Miyolonge zaiyóre ebbare agreement gorí ail de, sodor laini, technology den laini. Brunei udda no za. Ibar maze buzó né, Brunei torfóttu komicon no za. Toi Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Buzó né? Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Bútor komicon ere no za. Buzó né? Te aró nizottu lege de. Bút ibá de asé, hode dehá zadde, nizottu lege de riya. Miyolonge zenna bút gorer. Ibá hode dehá zadde public ottu bút dibar interest nai. Public ottu bút dibar de asé interest nai, mane bút dibar issa nai. Hode beci hom maince bút der de endilla dehá zar. Nizottu lege de riya. Yián óilde main hotá ya. Dec ziín giyé hoór inde bekkún Miyolongor under e na. Ei zenne Miyolongore support gorer de dec udda no zawa, hodún. Kiyólla bút ibá sóiyi no óibo de ítara hoi fare. Kúla Tamake no manibo. No manile yó Miyolonge de asé, e dec ziín giyé ítara diyóre bút ibáre de asé kobul goráibolla. Hé, Miyolongor issa óiye de. Te añára to nizottu kúlasa lage de. Bút gorer de ibá de asé, dehá zadde public or issa mozin no de tolla beci hom maince bút der de dehá zar. Buzó né? En hoiyóre likí diriye. Te agami bútor result de asé January maze nelaibo. Te ere hoi fariba. Te añáttu buzá zadde Miyolonge de asé, 7 5 14 hoiyóre ki hoó de, aró Rohingya zobane bozon hoó de. 7 5 13 ne hoiyóre ki hoó de. Eilla gorí ore, de asé golotore sóiyi dóraiyóre, Russiare de, Chinare, Indiare tiya gorai diyóre bút gorí de, golot solot bút gorí, Miyolonge fai diya. En hoibo fán ladde. Kiyólla ere hono Amerikar torfóttu mani nai, Bortaniya torfóttu nai, Kúla Tamakar torfóttu ere hono komicon nai. Buzón niya? Te Miyolongor mone zendilla hoó, taran tare manúic tiya gorai diyóre, Miyolonge fai diya en hoibo fán ladde. Toi ín hono sóiyi bút no óibo. Tar mon manire de, tar under e manúic loi bekkún media, media goitte di diyo, no to military under e media. Te media, military under e media, i zendilla hoór endilla fúna zadde. Baror media Google de no de. Bekkún de military hukumotor under e media ókkol goille. Ar dec ziín goille de ín de Borma hukumotore support gore de, modot gore de, support gore de, endilla dec ókkol. Te ei bút ibá sóiyi óibo de dehá no zar, lekin andaze buzá zadde sóiyi no óile yó, golotore sóiyi dóraiyóre Miyolonge de asé, ode power tara tomme rakíbo de, endilla halot dehá zar, buzón né? Toi cúkuriya báiyain, zará Burmese fori zano, ere fori saile de asé aró detail buzi fariba, ar beci hotá táke. Ar baiththá baiththá gorí onorare buzá bangor hoiyí. Cúkuriya, assalamu alaikum.